Kerido televidente, amante di deporte, risibi un kordial saludo di bo amigo servidor Alexander Macaya for di Barranquilla, Colombia. Kaminda ku pa kortesia di FDOK, Federashon Deporte Olímpiko Kòrsou, nos ta aki na nan pa kubri di 23 Weganan Sentro Amerikano del Karibe, Barranquilla 2018, kaminda Kòrsou komo pais Kòrsou ta partisipá pa promé bia. Ayera ta tin karate, kaminda ku nos karateka Jesus Costina den e kategoria di heavyweight ta pèrdè tur su tres peleanan i keda eliminá for di e kompetensia. Jesus Costina ta pèrdè primeramente kontra di Colombia ku skor mínimo di un pa nada, despues ta pèrdè kontra Repúblika Dominikana ku skor di ocho pa nada i despues kontra di Mexico ku skor di shete pa nada keda eliminá. Den tres pelea Jesus Costina no a logra di skor ni un punto. Despues di e pelea aki nos a kòmbersá ku Jesus Costina. Bon, e eksperensia tabata bon. No a bai hopi dje bon ei, mas mi pèrdè tur mi tres peleanan. Esun promé mi a kuminsá kontra di Colombia, esei mi a want'é na un nada. Despues mi a bai pa San Domingo, e nan na San Domingo ta gana mi ocho nada. Enton despues mi ta bai bringa kontra Mexico, enton e nan mi ta pèrdè shete nada. Ok. Nos a mira bo hopi defensivo awe of ta idea mi tin? Si, debí ku mi tin leshon, no a por di mas tantu ataká ora di nan ta hasi nan atake, dus mi tabata defensivo ei banda nan. Ok. Den tres pelea bo no a score un punto, kon bin? Bon pregunta. Mi no por kontestá esei. Bon pregunta. Ok. Bo a prepará sufisiente pa e kampeonato aki? Si, mi a prepará sufisiente. Ta tin bon preparashon. Mi a kabi sali Panamerikano, prome ke esei mi ta tin Iberoamerikano. E preparashon tabata sufisiente si. Kiko a bai robes anto? E leshon na mi rudia dus. Ok, bo a bringa ku e leshon? Si, mi a bringa ku e leshon. Di mes bo ta bai kouteloso? Si. Ok. Ki enseñansa bo a saka for di awe? Den den mi guera no tin misa. Pues bo tin duna tur ku tin pa bo logra, si no bo ta keda te hanu. Ok. Si bo no ta leshoná, lo tabata otro? Si, lo tabata otro, esei ta sigur. Ayer a ranka sali tambe ku e deporte di tènis. Kaminda nos tin ku bisa bo ku Racid Winklaar a sali gana su promé wega dos pa nada kontra di Ansedi Nicolas di Guadeloupe. E sètnan tabata seis tres i seis unu. Esei a duna Racid Winklaar tambe oportunidat pa hunga su di dos partido di tènis. Den su di dos wega Racid ta pèrdè dos pa nada kontra di e fuerte tenista dominikano Seth Roberto. E parcialnan tabata seis dos i seis tres i Racid a keda eliminá di e tennis single aki den Weganan Centroamericano del Caribe i nos ta kòmbersá ku Racid tambe despues di su partido ku el a keda eliminá. E promé partido mi a kontra Gaya Guadalupe, esei tabata mi promé partido internashonal den 12 aña, entonces tabata un tiki straño, un tiki preshon, pero mi a logra gana esei. Mi no mi no mi wega mes, mi tabata un tiki tight, pero mi a logra ke viktoria. Anto mi a kaba, mi sali bin kas prepará pa e siguiente wega. E siguiente wega si mi a pèrdè, pero ta un gaya di San Domingo, rankeá dos di e tornoe. Mi ta kontento komo un asi, mi a batayá e game ta hopi hopi close, pero. Mi no logra esei. Ok, esei ta nifiká ku bo ta eliminá? Sí, pa hoki nos ta for, dependé kon bai ke dubbel ke eseinan nos por kualifiká pa e Nations Cup, loke ta kuminsá djamars. Esei ta wòrdu hungá manera un Davis Cup. Ok. Kua bai ke nivel ku bo a topa kinan? E nivel ta bon, sí, sí, e ta bon sigur. E gai ku mi a kuné awor ta 220 ATP, e ta ganando Challenger de laatste tempunan. Dus e ta riba su. Top nivo, dus su miho ranking di su temporada, anto ya mi ta tei hopi chance, hopi break point, gamenan largu, punto up en ke men e nivel ta dus kabes kabes durante wega pero bo ta ripara ku e ta hungando hopi tornoe ke men e tin e edge tog ke men e ta drenta hòt mi ta sa un tiki patras den tornoe pero wega ta bon mi ta kontento ku hunga. Otro tenista di nos tambe ku a mira akshon awe, ayera, aki na Barranquilla, Colombia, tabata Michael John Avery. Michael John Avery ta hunga den un higre di solo den un kalor insoportabel, masha sofokante mes. Michael John Avery ta pèrdè dos pa nada, tres pa nada den tres sèt kontra di e kubano Osmel Rivera. E ta pèrdè sinku, shete, seis, un i último 12 dies. El a bende su kueru karu den e último partido aki, den último sèt, pero e ta pèrdè den tres sèt i keda eliminá kontra dje kubano ku nos a bisa bo, Osmel Rivera. Naturalmente nos ta kòmbersá ku Michael John Avery tambe. Sí, e experiencia pa prome bia cu mi ta hunga un evento asina aki, mi a yega hunga Davis Cup Junior pa Corsou sí, anto ya mi ta hungando Future, dus torneo profesional afo, pero como prome bia, experiencia increibel, ya, bon nivel, anto mi a stima hunga, anto ya, pa por representa Corsou. Bo ta tin chèns? Sí, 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 sigur. Ya, mi a gana e promé sèt, shete sinku, tabata basta serka. Den di dos sèt sí, i mi no ta tin niun, niun energia mas, ègt. Pero ya, asina tènis ta bai, bo tin ku keda lucha. Anto den di tres sèt, mi a kuminsá abou bin bèk, eigentlik mes mi ta tin un match point. Dus un punto mas pa mi por gana e partido, pero fayé pa tiki. Anto ya, asina tennis ta bai, keda lucha. Anto ya, sin energia mes, mester keda bai, mester keda bai. I shona esaki nos ta tin pa bo awe, pa loke ta nos resumen di e di 23 Weganan Centroamericano del Caribe, tumando lugar aki na Barranquilla, Colombia. Nos ta bisa bo pa cortesia di FDOK, Federacion Deporte Olimpico Kòrsou, a raporta pa bo for di Barranquilla, Colombia, bo amigo y sirbidor Alexander Macaya.